Konyak Baptist Bumeinok Bangjum pra Nagaland te kunuba jawan manu kun khan deri rati te cemetery te satanic worship kure koise, tai khan opor warn kuri kena alarm uthaise. Organization pra families khan ke Christian values te ghurai ahibole koise. Mokokchung District te IDBI Bank pra CSR program Seed Point 2 laga part pra panchta beneficiary schools te essential assets donate kurise. Deputy Commissioner's Conference Hall pra distribution ceremony loise. Trusted in Soul House Academy Mokokchung la students khan tu study tour nimite Krishi Vigyan Kendra Yisemyong visit kurise. Class 5 pra 7 tak 29 students, panchta teacher aru principal thakise. Etu tour pra tai khan farming life opor bhal pra learn kurise koise. India aru France Joint Working Group pra Paris te Thursday din counter terrorism laga opor 17 meeting loise. Key security challenges aru deepening cooperation laga opor charcha kurise. Next meeting tu India te mutually agreed date pra lobo koise. Nepal te interim government ke head kuribole former Chief Justice Sushila Karki laga naam loi kena ase aru etu ke finalize kuribole ekta bishi khas meeting lobole ase, jun pra Nepal laga constitutional deadlock ke khotom kuribo. Hello viewers, apni khan sab ke V News Now te swagat kuri ase. Moi ase Chumong Lapom, khobor khan details pra janai dibo. Konyak Baptist Bumeinok Bangjum pra Nagaland te kunuba jawan manu khan kun khan deri rati te cemeteries te satanic worship kure koise, tai khan opor warn kuri kena alarm uthaise. Ekta press release te etu body pra trend ke alien culture koi kena describe kurise, juntu Christian majority state nimite khatra ase. KBBB pra churches khan ke urge kurise etu issue ke address kuribole nimite proactive measures lobole. Tai khan koise government aru civil society khan jawan youth khan la spiritual well-being ke bachabole nimite madad dibo lage. Organization pra families khan ke Christian values te ghurai ahibole koise. Tai khan pra koise families khan eke logote prarthana, Bible study kuribo lage aru parents khan pra bacha khan ke ki hosa ase etu khan shikabole lage koise. Mokokchung District te IDBI Bank pra CSR program Seed Point 2 laga part pra panchta beneficiary schools te essential assets donate kurise. GMS Setsu Yajan Ayer, GHS Mopungchuket, GMS Alisungkum, GMS Sabangya aru GHS Longjang te donate kurise. Deputy Commissioner's Conference Hall pra distribution ceremony loise. DPDB Mokokchung MLA and Chairman Nuklu Toshi pra assets khan formally hand over kurise. Deputy Commissioner Ajit Kumar Verma, IDBI Bank representatives, Department of School Education officials aru school representatives khan bi etu event te shamil hoise. Trusted in Soul House Academy Mokokchung la students khan tu study tour nimite Krishi Vigyan Kendra Yisemyong visit kurise. Class 5 pra 7 tak 29 students, panchta teacher aro principal thakise. Tai khan KVK scientist ke log kurise aro alag alag learning units khan explore kurise. Tai khan soil keneka check kure, nursery bed keneka banai aro pests keneka control kure, itu sob learn kurise. Tai khan mixed farming, farming tu weather machine keneka use kure aro azolla tu chicken nimite keneka bhal ase, itu sob learn kurise. Last te tai khan farm visit kurise aro crops khan bi saise. Itu tour pra tai khan farming life opor bhal pra learn kurise koise. Nagaland State BJP President Benjamin pra Bharatiya Janata Party Nagaland khan sob laga behalf te Moa Sangtam kun 53 AC Tuensang Sadar 1 laga BJP Mandal Vice President thakise, tai laga mot hoi ja karne tai laga khandan khan ke mon dukh janaise. Moa toh tai laga kam te bishi committed aru party te bhal leader thakise koise. New Delhi te Nagaland Power and Parliamentary Affairs Minister KG Kenye pra September 11 te Inland Waterways Authority of India laga chairman logot generative baatchit kurishe. Meeting te Nagaland water bodies la development aru Tizu Changki Inland Waterway Project upor baatchit kurishe koishe. Kenye kun Nagaland Inland Waterways Board laga chairman ase, tai pra state te inland waterways la development te hobole chance ase koishe. Minister K Thomas OSD planning pra saath dishe. Manipur sorkar la September 10 letter kote United Naga Council, Ministry of Home Affairs aro Manipur sorkar la beach free movement regime aro Indo-Myanmar border fencing la mamla upor te aro bi baatchit shuru kuribole la kotha te UNC pra 11 September te emergency presidential council meeting matishe. Meeting te UNC pra sorkar la past engagements ke acknowledge kurishe aro tai khan pra dia memorandum ke receive kuribole confirmation ke appreciate kurishe. Sorkar la side pra itu assurance bi paishe ki tai khan kam shuru nokuri age te UNC aro dusra stakeholders logote prior consultation lobo, juntu UNC pra bishi bhal step matishe. Itu hoa piche te UNC pra trade embargo ke temporarily suspend kuribole faisla loishe aro 11 September sham 6 baji pra hatai dishe. UNC pra sob tribe, women, student aro youth organizations logote Naga public ke bi dhanyavad dishe, kun khan itu movement te pura support dishe. Mizoram Chief Minister Lalduhoma pra rupees 29.6 crore dam la multipurpose project la construction joldi Mamit district la duita jaga te shuru hobo koi kena announce kurishe. Itu project Irrigation and Water Resources Department la bhitor pra National Bank for Agriculture and Rural Development pra fund kuri kena construct kuribole ase. Execution kuribole karne tender joldi float kuribole ase. CM pra Serchhip jaga te detailed project report karne Mat Valley Irrigation Project to bana khotom hoise koi kena announce kurishe. Itu implementation kura te core group pra constitute kurishe koishe. Champhai district te Ngurwapar Dam project banabole forest clearance la kam kuri ase. Imphal te PM Narendra Modi la Saturday visit nimite Friday din te banners, posters aru welcome gates pra decorate kurishe koishe. Itu visit tu jua 2 saal pra ethnic violence shuru hoa piche te PM Modi la first visit hobo koishe. PM Modi tu inaugurations nimite rupees 8500 crore nohoile rupees 1200 crore nishina dam la projects launch kuribo aro tai tu Kangla Fort te kotha kuribo koishe. Imphal Airport pra Kangla Fort la 7 kilometer rasta te dangor welcome gate aro bishi poster khan dhalishe. Itu visit la faisla tu opposition para saal 2023 te Kuki Meitei clashes opor criticize kuria piche te loishe koishe. Assam CM Himanta Biswa Sarma pra September 12 te MP Gaurav Gogoi la SIT report juntu Pakistan logot possible links opor thakishe, itu to bishi serious aro important ase koishe. Tai pra koishe ki SIT to India laga sovereignty opor bishi documents paishe aro Pakistani citizen aro Gogoi laga British maiki Elizabeth Colborne Gogoi to India ke defame kuribo laga group te shamil thakishe koi kena claim kurishe. CM Sarma pra koishe ki cabinet pra report check kuribo aro Bodoland elections hua piche te mamla opor faisla lobo. Etu mamla to national security logot juri kena thaka nimite report to review kura piche te public kuri dibo koishe. Entire, this is a very explosive report, goes into 96 pages. We have recovered many important documents related to the sovereignty of our country. Once it is discussed in cabinet, we will release the SIT report for the consumption of general public also, as well as we will take next step. But let me assure all of you that this is a very explosive report. It is a kind of a cartel which were working to defame and demean the development process of our country. And in that entire cartel, one Pakistani citizen and the British wife of Honorable MP has played a big role. Now it is completely clear. That is a prerogative of our cabinet. Let the SIT report comes to the cabinet and cabinet will take the next call. We are waiting for the successful meeting of Prime Minister, and we wants to see that BTC election passes off peacefully. Once BTC election is over, the cabinet will discuss this SIT report. This is a Tripura Khowai te police pra Subhas Park osor pra illegal intoxicating tablets logot jawan chokra ekta ke giraftar kurishe. Accused pra illegal substance opor laga Joyram drug shop pra kinishe koi kena admit kurishe. Police aru drug inspector Subrata Das pra etu dukan te raid kurishe. Etu dukan te irregularities kuri thaka paishe. Hoilebi CCTV footage te jawan chokra pra etu dukan te aha laga eku trace pa nai. Etu dukan guilty hoishe koile etu opor action lobo koishe aru etu opor chanpin kuri ase. Etu hadsa pra medical stores te pra drug misuse kura laga opor concern olaishe. Purana Agartala laga Swapnajit Chaudhary toh Nepal te jamala ola nimite tate phasi kena ase koishe. Swapnajit toh Bidhan Chandra Krishi University, Kolkata te PhD kuri ase aru September 4 te ekta seminar nimite Nepal jaise aru September 8 te khotom hoi kena wapas ghor te ahibo thakishe, hoile bi halat bishi biya hua pra wapas ahibo napara hoishe. Tai laga parents pra Nepal te kha lua aru poisa nathaka opor kotha kurishe. Tai khan pra Swapnajit logot Thursday din te kotha kurishe aru Swapnajit pra tai logot tinjon manu toh Indore te buhi ase koishe. Tai laga parents pra tai ke dhyan rakhibole koi kena Tripura CM Dr. Manik Saha ke tai ke joldi surakshit pra ghor wapas anibole anurodh kurishe. Bharatiya Janata Party pra ahi thaka Bodoland Territorial Council elections nimite nijor laga manifesto unveil kurishe. Manifesto te Shanti, Vikas aru region te prosperity la wada kurishe. Kote BJP pra Bodoland Territorial Area Districts nimite nijor laga vision aru development plans matishe. BJP leaders khan pra koishe ki manifesto tu local manu khan laga important issues ke address kuribo aru BTC region te governance ke mazbut banai dibo koishe. Etu laga release tu elections noa age te ahishe kote regional aru national parties laga beech chunav te bishi takkar hobole ummid kuri ase. Assam Arunachal border te ekta ULFA 1 leader Mriganka Asom alias Budeshwar Gogoi pra security forces logote surrender kurishe. Tip off pai kena Assam Rifles aru Tinsukia police khan area te jai kena tai ke custody te loi loishe. Police hisab Mriganka Asom toh 15 saal karne banned group laga member thakishe aru 2010 pra 779 camp lead kurishe. Tai pra police logote ekta takatwar rifle, 90 bullets aru ekta hand grenade logote surrender kurishe. Police pra koishe ki Mriganka Asom toh itia Tinsukia police custody te ase aru tai ke puchtash kuri ase. Tai surrender kura toh ULFA 1 nimite ekta dangor loss ase. Rupam Asom surrender kuri la piche Mriganka pra Assam Arunachal area te operations toh lead kuri thakishe. Tai duijon pra Assam Arunachal area te bishi activities kurishe koishe. ULFA 1 leader Rupam Asom giraftar hoi ja piche security forces khan bishi clues pai kena members khan ke dhuribole clues toh cholaishe. Ekta senior police officer pra koishe ki Rupam toh ekta top commander thakishe aru Tinsukia Arunachal te bishi actions ke lead kurishe. Tai laga giraftar pra ULFA 1 laga leadership ke kamzor kurai dishe koishe. Punjab Police pra Friday din Pakistan logot link thaka cross border weapon smuggling module kura ke dhurishe. DGP Gaurav Yadav pra Fazilka district te pra duita smugglers ke giraftar kurishe koishe. Tip off opor kam kura homoi 18 pistols, 1847 cartridges aru 42 magazines seize kurishe. Foreign based handlers khan pra accused khan ke backed kuri thakishe koishe. full network ke trace kuribole chhanbin kuri ase. Etu hapta te police pra Faridkot jaga te 2 hapta Yudh Nasha Virudh campaign bitor pra operation kurishe. Pakistan backed drug cartel Kura ke dhuri kena duita traffickers ke giraftar kurishe aru taijon logot 12.1 kg heroin seize kurishe. Gariaband District, Chhattisgarh te Thursday din te ekta encounter homoi security forces pra senior leader Modem Balakrishna ke milai kena 10 jon Naxalites ke morai dishe. Gunfight to anti-Naxal operation homoi Manipur Police Station limits under te jungle te loishe. STF units, E30, Cobra aru state police pra gunfight te hissa loishe aru firing to chuli thakishe koishe. Balakrishna kun ke Balana, Ramachandar aru Bhaskar koi kena jani pai. Tai tu Orissa State Committee la secretary thakishe. Aru sal 1980s te Maoist movement te join hoishe. Etu sal tu itya tak Chhattisgarh te 241 Naxalites khan murishe koishe. January 16 te 16 Naxalites khan tu same Manipur area te murishe. Aru jua sal tu 219 murishe koishe. Eta moikhan khata break lobo, sai thakibi Nagaland TV. Welcome back, viewers. Apni khan sai ase News Now. Bijapur, Chhattisgarh te Friday te security forces logote encounter homoi duita Naxalites ke morai dishe. Ekta 303 rifle, explosives aru alag hatiyar khan paishe. Exact location to koi dia nai, hoile bi Bijapur laga southern, south west hissa te search operation to shuru kuri dishe. Thursday din 10ta Naxalites top leader Manoj ke milai kena morai dishe aru 10ta weapons recover kurishe. Thursday din IG Amresh Mishra para koishe ki Gariaband security forces aru Naxals majte guli mara mari chuli ase aru kunuba Naxals tu muri kena thakibo pare koishe. Deputy Chief Minister Vijay Sharma para CRPF, Chhattisgarh Police aru DRG la joint operation ke praise kurishe. June te 10ta Naxals ekta top commander ke morai dishe, rupees 1 crore reward logote. Tai para etu ke well planned 2-day operation koi kena matishe. Friday te guli mara mari to jari thakishe aru special forces khan spot te thaki jaishe. Etu nishina la case te ekta Naxal ke rupees 8 lakh reward logote Kanker Narayanpur border osor te morai dishe. West Bengal Digha te Jagannath Temple to etu sal Siliguri te Janashree Clubs Durga Puja homoi live ahibole ase. Puja community la organizers khan para Gogomali te temple laga replica construct kuri ase. Puja committee la secretary Sibu Dey para koishe ki Digha beach piche temple tu tourist attraction hoi ja para theme to chunishe koishe. Pandal to 1400 square feet area te build hoishe, rupees 32 lakh budget te. Committee khan per day te 2 by 3 lakh nishina visitors expect kuri ase. Dey para itu bi koishe ki 300 workers khan pandal te 3 mohina para kam kuri thaka tu local artisans khan ase. Pandal tu Chief Minister Mamata Banerjee para virtually inaugurate kura piche khulibo jodi government para select kurishe koishe. पूजा का थीम है, जो दीघा में जो जगन्नाथ मंदिर बना है, माननीय चीफ मिनिस्टर ममता बनर्जी के नेतृत्व में जो दीघा में जगन्नाथ मंदिर बना है, उसी का अनुकरण में हम लोगों का इस बार पूजा पंडाल घोघोमारी ग्राउंड में बना रहे हैं। ये थीम चॉइस करने के पीछे क्या कारण है? एक्चुअली हम लोग देखे हैं दीघा जगन्नाथ मंदिर बनने के बाद नॉर्थ बंगाल या सिलीगुड़ी से बहुत सारे लोग, एक डेस्टिनेशन बन गया है उधर पे, तो हम लोग वो एक पॉपुलर चीज़ होता जा रहा है। अभी दीघा में सिर्फ बीच व्यू के लिए लोग नहीं जा रहे हैं, जगन्नाथ मंदिर भी एक अट्रैक्शन हो गया है। ये बेसिकली प्लाईवुड के ऊपर काम है, उसके ऊपर कलर करके लाइट बेस रहेगा, रात को अच्छा लाइट का काम रहेगा, दिन में जैसे सुंदर लगेगा, रात में ये और चमकेगा। कितने टेम्पल्स यहाँ पे बनाया गया है? यहाँ पे टोटल हम लोग अगर step by step देखें तो सात temple total step by step हम लोग बनाए हैं। और टोटल अगर ग्राउंड में हम लोग देखें तो मोटा मोटा 1400 square feet area में हम लोग का ये पंडाल बन रहा है। तो हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि एक दिन में 2 से 3 लाख के ऊपर भीड़ हम लोगों के ग्राउंड में इस बार हो जाएगा, क्योंकि पिछले साल हम लोग ने बड़ा पूजा किया था, तब भी हम लोग देखे थे बहुत सारा दर्शनार्थियों का ये आया था हम लोगों के यहाँ पे। और कितना बजट है आपका? इस साल का हम लोगों का बजट है 32 लैक्स। कितने लोग इस काम से जुड़े हुए हैं जो आर्टिस्ट? लास्ट 3 महीने से डायरेक्टली इनडायरेक्टली मिला के 300 लोग इसके ऊपर काम कर रहे हैं। और हम लोगों का जो आर्टिस्ट है, लाइट आर्टिस्ट है, पंडाल आर्टिस्ट, मूर्ति, कोई बाहर का नहीं है, सारे सिलीगुड़ी का है। ओपनिंग हम लोग कोशिश कर रहे हैं, सीएम ममता बनर्जी अगर वर्चुअल ओपनिंग हम लोगों के राज़ी होता है तो वो जिस दिन वर्चुअल ओपनिंग का टाइम दे। पूजा का थीम है जो दीघा। Former spinner Harbhajan Singh para koise ki India Pakistan la beech rishta ke bhal banabole bishi zaruri ase. Eneka hoile toh duita desh bi cricket khelibole paribo koise. Mumbai te ekta event te tai para sorkar la faisla ke support kurise, juntu Pahalgam attack piche te Pakistan logote bilateral cricket aru trade rukhai dise. Harbhajan para Indian team la takot ke tarif kurise. Virat Kohli aru Rohit Sharma toh retire hoi jaile bi. Tai aru koise ki team toh pura tayar ase Dubai te khelibole. अगर कहती है सरकार। देखिए, India Pakistan का मैच जो है हमेशा वो लाइमलाइट में आता है। अब ये ऑपरेशन सिंदूर हुआ और उसके बाद सब लोगों ने बोला कि क्रिकेट नहीं होनी चाहिए, व्यापार नहीं होना चाहिए। और देखिए, ये हम लोग अभी लेजेंड्स खेल रहे थे, हमने तो खेला नहीं वो मैच। तो ये अपनी अपनी सोच की बात है, अपनी अपनी समझ की बात है। मुझे लगता है कि जब तक देशों के रिलेशंस ठीक ना हो जाए तो फिर क्रिकेट या व्यापार नहीं होना चाहिए। वो मेरी अपनी सोच है। बाकी जैसा सरकार कहती है, वो अगर कहती है सरकार कि ये मैच होना चाहिए या व्यापार होना चाहिए तो फिर बिल्कुल ठीक है, बट देशों के हालात ठीक होने चाहिए आपस में। पाजी, पंजाब की बात की जाए तो मतलब पंजाब में जो फ्लड आया हुआ है तो उसके बारे में क्या कहेंगे? आपके साथ पंजाब में रहती हैं। ऑब्वियसली मेरा दिल बहुत दुखता है जब वो सारे सीन मुझे मेरी आंखों के सामने आ जाते हैं, क्योंकि मैं वहाँ पे खुद वहाँ पे मौजूद था। गीता वहाँ गई, सेवा हम सब ने मिलजुल के करने का प्रयास किया। बट ये बात तो है कि पंजाबियों में ना एक जज्बा है कि खड़े हो जाते हैं अपने लोगों के साथ ही नहीं, जहाँ भी कोई मुसीबत में होता है वहाँ खड़े हो जाते हैं। और आज पंजाब के ऊपर ये आपदा जो आई है, ये एक बहुत ही भयानक स्थिति में है पंजाब। बहुत ज़्यादा पानी भरा हुआ है। जब मैं गया था तो तकरीबन 12 फुट पानी था और उसके बाद बरसात लगातार 10-12 दिन रुकी नहीं और पानी कई जगहों पर तो 20-20 फुट पानी था। तो बहुत सारे परिवार जो हैं एक दूसरे से बिछड़ भी गए हैं, बहुत लोग मर गए हैं और जो नुकसान हुआ है फसलों का या ज़मीनों का और हर तरीके से जो किसान का नुकसान हुआ वो देख के बहुत दिल दुखता है। और यही कहना चाहूँगा, इस मुश्किल वाली घड़ी में हम खड़े हैं पंजाब के साथ और हमेशा खड़े रहेंगे। मेरा वजूद कुछ नहीं होता अगर मैं पंजाब से नहीं होता, तो मैं पंजाब के लिए हर दिन, हर वक्त प्रे करता हूँ कि जल्दी हालात हमारे ठीक हों और हमारे जो भाई बहन हैं जिनको घर उजड़ गए हैं, उनके हम सब प्रयास करेंगे मिलजुल के। आप लोगों की बहुत सपोर्ट की ज़रूरत है। मैं हमेशा आपको भी कहता हूँ कि किसी भी तरीके से मदद करिए, बट मदद करने के लिए पंजाब के लिए आप सब सामने आइए, क्योंकि आप अगर पैसे से नहीं मदद कर सकते तो आप दुआ तो कर सकते हैं। दुआ करिए पंजाब के लिए, और दुआओं में जो ताकत होती है वो शायद उससे बेहतर ताकत किसी में चीज़ में नहीं होती है। सो आज पंजाब को ज़रूरत है आप सब की। पंजाब के साथ खड़े होइए। आओ सब मिलजुल के पंजाब को दोबारा हरा भरा बनाएं, क्योंकि हमारे ही तो वो दो लोग हैं जिनके घर उजड़ गए, जिनके जानवर मर गए। और अब जो आने वाला समय है वो थोड़ा सा मुश्किल वाला समय इसलिए, क्योंकि बहुत सारी बीमारियां फैलेंगी। जैसे जैसे पानी पीछे जाएगा, 4-4, 5-5 फुट जो रेत है वो चढ़ गई है हमारे खेतों में, तो उसको जल्द से जल्द रेत को निकाला जाए ताकि किसान जो है दोबारा अपनी फसल वहाँ पे उगा सके और अपना जीवन जो है वो चला सके। I think Indian team को कोई अगर वहाँ पे हरा सकता है तो वो खुद इंडियन टीम ही है। इतनी स्ट्रॉन्ग टीम है, क्योंकि हमारा जो क्रिकेट है वो बहुत ही अलग लेवल पे है। और जिस तरीके से भारत ने नाम कमाया है क्रिकेट में, जैसे आप देखेंगे विराट गए, रोहित गए, उसके बाद भी टीम बिल्कुल रेडी है। तो स्पिनर्स का role, obviously playing in Dubai, it's like playing at home, home turf. वहाँ स्पिनर्स का role will be huge और I wish our Team India to do well and bring the cup back home. देखिए, India Pakistan का मैच जो है, हमेशा वो लाइमलाइट में आता है। अब ये ऑपरेशन सिंदूर हुआ और उसके बाद सब लोगों ने बोला कि क्रिकेट नहीं होनी चाहिए, व्यापार नहीं होना चाहिए। और देखिए, ये हम लोग अभी लेजेंड्स खेल रहे थे, हमने तो खेला नहीं वो मैच। तो ये अपनी अपनी सोच की बात है, अपनी अपनी समझ की बात है। मुझे लगता है कि जब तक Delhi Police para illicit liquor transport kuri thaka la racket ke dhurishe. South Delhi te jungle la rasta para transport kuri thakishe. Panchta manu ke dhurishe aro tai khan logot 42 cartons liquor aro tinta camel seize kurishe. Tai khan liquor camel te load kuri kena forested stretches aro kacha tracks para transport kuri thakishe. Etu karne tai khan ke dhuribole digdar hoi thakishe koishe. Delhi High Court te pehchan nathaka manu para via email bomb threat pathaishe. Delhi Police para Friday din etu khobor toh confirm kurishe. Khobor hisab, bomb threat patha toh Pakistan manu ase aro email te court laga tinta room te bomb dhali kena ase koi kena likhi kena thakishe. Email patha laga email ID toh kanimozi.davidia@outlook.com ase. Bomb threat laga khobor huna saath saath judge khan court laga premises chari kena polai jaise. Police para mamla opor chhanbin kuri ase. Nepal te anti-government protest hua homoi muri ja manu la family aro relatives khan para Friday din Kathmandu te ekta protest ayojon kurishe. Tai khan toh Nepali Army headquarters te jama kurishe aro tai khan la hath te muri ja manu khan la poster dhuri kena thakishe. Bishi bhag toh students thakishe aro tai khan la family para sorkar ke tai khan ke martyr title dibole nimite mang kuri ase. Ekta parent koishe ki etu toh tai laga bacha ase, tai protest hua homoi tai ke bonduk para muraishe. Tai ke duita bullets para marishe aro tai ke martyr matibole deserve kure koi kena. Nepal te Gen Z youth para lead kuri kena dangor protest hoishe, kote parliament toh bhangai dibole aro constitution change kuribole karne mang kurishe. Etia tak etu protest te 34 manu murishe. मेरा बेटा है। अच्छा। ये आंदोलन में दो गोली खाया है इसने। हमारा मांग है शहीद घोषणा करना चाहिए, सम्मान साथ अंत्येष्टि करना चाहिए, वही मांग है हमारा। सिर्फ हमारे बच्चे के लिए जस्टिस चाहिए, उसके बाद हमें कुछ भी नहीं चाहिए। सिर्फ I want justice. क्या चाहते हैं आप सरकार से कि किस तरह से? सरकार से उसके बच्चे के, हमारे वो जितना भी वो शहीद है ना, शहीद के लिए जस्टिस चाहिए, सिर्फ वही है हमारे मांग। मेरा बेटा है। अच्छा। Nepal te anti-corruption protest laga gondogol olai kena mass jail breaks hua piche prisoners para etia India Nepal border te digdar di ase. Sashastra Seema Bal personnel para September 12 din 67 inmates ke India Nepal border te rukhaishe, juntu majo te ekta maiki bi shamil thakishe. Etu maiki inmate laga naam toh Anjila Khatun koi kena pehchan kurishe, kun ke West Bengal area te giraftar kurishe. Dhuri lua prisoners sob ke India Nepal border ke connect kura states Uttar Pradesh, Bihar aro West Bengal la alag alag check post para dhurishe. Nepal te interim government ke head kuribole former Chief Justice Sushila Karki laga naam loi kena ase aro etu ke finalize kuribole ekta bishi khas meeting lobole ase, jun para Nepal la constitutional deadlock ke khotom kuri dibo. Meeting tu youth led Gen Z la representatives aro dusra stakeholders majo te President's Office Sheetal Nivas te lobo koi kena sources para janaishe. Meeting te Karki laga naam toh Prime Minister la post nimite alan hobo pare koi kena umid ase. Jodi tai la naam finalize hoishe koile Karki toh Nepal la sobse poila maiki Prime Minister hobo. Conservative activist Charlie Kirk ke kun pra morai dishe, tai bisaribole nimite uta te police khan toh mon di kena kam kuri ase. Press meeting te Public Safety Commissioner Bill Mason pra ekta suspect la video dikhaishe koile etu suspect toh Utah Valley University la rooftop te polai thakishe. Etu mota toh kala T-shirt, kala pants, kala Converse, sole toh white thakishe aro triangle cap aro sunglass lagai kena thakishe aro American flag bi thakishe. Police koishe tai polabole koshish kura homoi tai laga palm print aro shoe print chari kena ase koi kena. Etu nimite police pra public khan CCTV video laga modot loi kena tai ke pehchan kuribole karne koishe. French President Emmanuel Macron pra Russian drones toh Polish airspace te ghusi ja piche te Thursday din te France toh Poland ke tinta Rafale fighter jets pathabo koishe. Tai pra koishe ki etu kadam toh Poland aro NATO la eastern border ke bachabole aro Europe la security ensure kuribole loishe. Macron pra Polish PM Donald Tusk, NATO chief Jens Stoltenberg aro UK PM Keir Starmer ke etu faisla opor khobor janaishe koishe. Tai pra Europe laga safety toh top priority ase koishe aro France toh Russia laga threat pra bhoi nokuribo koishe. Russia pra hostile intentions dikha pra Poland PM Tusk pra parliament ke koishe ki Poland toh war te nai hoile bi World War II homoi pra desh laga halat toh bishi khatarnak ase. Make this commitment before you. I shall defend Europe, the community of fates which the peoples of our continent have chosen. It is our civilization which is at stake, our freedom, our values and our hopes. And I shall do everything to strengthen Europe and the people who form it and our citizens. I address on behalf of you a salute from fraternal France. And I assure you that France will be for international cooperation, for security and development, and also fight against the climate change. And I want to say to everybody that France will be in the first rank fighting against terrorism internationally and domestically, and we will lead that fight as long as it lasts without weakening. Dear citizens, a new page in our long history is turned this evening. I want that page to be that of hope and refound trust. The renewal of our public life will be that of everybody tomorrow. India aro France Joint Working Group pra Paris te Thursday din counter terrorism la opor 17 meeting loishe. Key security challenges aro deepening cooperation la opor chorcha kurishe. India's Joint Secretary KD Diwal aro French counter terrorism ambassador Olivier Caron pra lead kurishe. Duita side pra bi April 22 la Pahalgam terror attack ke strongly condemn kurishe. State sponsored cross border terrorism aro radicalization la threat assessments share kurishe. Bilateral aro multilateral cooperation ke enhance kuribole la opor focus kuri kena kotha kurishe. UN FATF aro NMFT opor bi kotha kurishe. Duita nations pra online propaganda aro cyber threats ke rukhabole, organized crime ke cover kuribole karne dialogue expand kuribo laga chorcha kurishe. Next meeting India te mutually agreed date pra lobo koishe. Pakistan PM Shehbaz Sharif pra September 9 te Doha te Israel la hamla ke Qatar la sovereignty aro international law ke violate kurishe koi kena Thursday din te support dikhabole Qatar ke visit kurishe. PM Sharif toh Emir Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani ke log kuri kena Israel la aggression ke condemn kurishe aro Qatar ke Pakistan la full support dikhaishe. Tai pra victims khan ke tai la condolence janaishe aro Gaza te Qatar laga mediatory role ke tarif kurishe. Qatar la request te Pakistan pra emergency UN Security Council session logot mang kurishe aru September 15 te extraordinary Arab Islamic Summit host kuribo laga plan ke swagat kurishe. Duita desh laga leaders bi shanti pra coordinate kuribole aru international law uphold kuribole aru Palestinian rights ke support kuribole agree kurishe. European Council pra Thursday din European Union aru Egypt majete first ever summit announce kurishe, juntu Brussels te October 22 te lobo. EU to European Council President Antonio Costa aru European Commission President Ursula von der Leyen pra represent kuribo aru Egypt ke President Abdel Fattah el-Sisi pra represent kuribo. Council statement hisab summit to ekta dangor partnership la hissa ase, juntu March 2024 te shuru hoise. Etu la maksad to political aru economic ties ke mazbut banabole aru shanti, stability aru shared growth ke support kure. Summit pra pressing global issues address kuribo, Middle East laga situation, Russia-Ukraine war, multilateralism, trade, migration aru security ke milai kena. US Ambassador Designate to India Sergio Gor pra Thursday te koise ki India laga protectionist policies aru regulatory barriers pra Washington ke Delhi logote partnership bana pura bujibole rukhaise aru jodi confirm kurise koile tai tu trade ke advance kuri kena fair, reciprocal aru Americans laga faida nimite kam kuribo. Senate Foreign Relations Committee te tai laga confirmation hearing homoi Gore aro koise ki India aru US to ita trade deal te samjhota te nai koise. We're actively negotiating with the Indians right now. In fact, the president has invited their commerce and their trade ministers to come visit us next week, and he'll be meeting with Ambassador Greer here in Washington. Part of that will include a hopeful deal. We're not that far apart right now on a deal. In fact, they're negotiating the nitty-gritty of a deal. Secondly, look, we hold our friends to a different standard. Frankly, we expect more from India than we do sometimes from other nations. I do think it will get resolved over the next few weeks. And finally, we commend you and the chairman. You're both co-sponsors of Senator Lindsey Graham's bill, which seeks to impose 500% tariffs. So the president has imposed 20. We're actively Sergio Gor kun India te next US ambassador nimite nominate hoise. Tai pra koise ki India toh ekta strategic partner ase, kun laga future toh region aru region laga bahar te bi affect kuribo. Tai pra etu zaruri partnership te America laga interest ke mazbut kuribole wada kurise. Tai pra India laga economy aru military opor kotha kurise. Tai laga Senate hearing homoi State Secretary Marco Rubio pra India ke US laga most important global relationships koi kena matise. Gore pra jodi confirm hoise koile, tai toh defense ties, fair trade, energy security aru technology cooperation opor dhyan dibo koise. Humbling. It is truly an honor to be here. For those of you who have yet to meet, my name is Sergio Gor, and I currently have the honor of serving as Assistant to the President and Director of Presidential Personnel at the White House. I can proudly report that under the President's leadership, the Office of Presidential Personnel has filled over 95% of jobs at record speed, beating every other administration in American history. I also want to thank this committee for the incredible work you have done to confirm so many of our nominees, often in a bipartisan effort. I've also spent many years here on Capitol Hill, including working for members of this very committee. It's especially humbling to walk these halls today as President Donald Trump's nominee for ambassador to India. Serving at the pleasure of President Donald Trump has been the greatest honor of my life. As Secretary Rubio noted, India is one of the most important relationships our nation has in the world. If confirmed as ambassador, I will work to deliver on the president's agenda and advance U.S. interests by increasing our defense cooperation, ensuring fair and beneficial trade, deepening energy security, and furthering technology. If confirmed, I will prioritize deepening defense and security cooperation with India. This includes expanding joint military exercises, advancing co-development and co-production of defense systems, and concluding critical defense sales. These efforts will enhance collaboration between our forces while supporting American defense manufacturers and making America more prosperous. India's population of over 1.4 billion and its rapidly growing middle class present immense opportunities for America. From artificial intelligence to pharmaceuticals to critical minerals, the potential for collaboration is vast. However, in the past, India's protectionist policies and regulatory barriers have prevented us from fully realizing this partnership. If confirmed, I'll work to advance trade that is fair, reciprocal, and beneficial to the American workers and businesses. I will advocate for reforms that will make India's markets more accessible and transparent. I will also work towards President Trump's ambitious goal dubbed Mission 500, to double bilateral trade to $500 billion by 2030, which will expand American exports, creating jobs, will encourage Indian investment in US manufacturing capacity, and we will also be furthering, with Indian investments in the United States, we will also be furthering our strategic pharmaceutical supply chain and create more jobs right here at home in the United States. India is also a strategic partner in advancing critical and emerging technology. The US-India quantum, semiconductors, and other critical and emerging technologies. It is truly an honor to be here. Indian men's doubles pair Satwik Sairaj Rankireddy aro Chirag Shetty pra Hong Kong Open Super 500 laga semi-finals te jaga banai loise. Malaysia laga Arif Junaidi aro Roy King Yap ke 21 by 14, 20 by 22, 21 by 16 pra harai dise. Tai jon tu eight seeded Indian players ase, kun khan recently World Championship te bronze jiti kena ase. First game te bishi slow start hoise, hoile bi piche te bishi bhal khel dikhaise. Malaysians pra dusra game jiti kena match barabar kurise. Hoile bi third game te Satwik Chirag pra nijor laga dominance dikhai kena jeet hasil kurise. Etu noa age te Thailand laga Pirachai Sukphun aro Pakapon Tira Ratsakol ke harai kena quarter final te entry loise. Etia nimite mani bo aro news updates pai thakibole sai thakibi Nagaland TV.